ndibhala ngelo xesha xa kukho loo nto ngelo xesha ibisithi mandibhale. Okay. Simane sibethwa ke inetwork kodwa ke sawunyamezela mntakwethu sifuna ukuva kwenzela uba ke mhlawumbi nabaphulaphuli bancedise apho banothi bancedise khona. Siyayazi uba ukwimeko ngoku nakwimo yokupapasha le ncwadi khasichazele ke ithini ititle yale ncwadi and ke iqhuba njani uzothi ga ngoku and unqwenela abantu ke baxhase ngoluphi na uhlobo. Inkosi kakhulu msasazi wam. Andifuni uphosa msasazi wam. Inkxaso endiyifumeneyo ngale ncwadi yinkxaso ebengummangaliso, yinkxaso apho ebengakhange ndiyilindele. Ngoba ke ndingumntu othanda izinto, ndingumntu othanda uhamba izinto. So bendingumntu phambi koba ndibhale bendikhe ndatsho ke ndathi ezinye zezinto endizenzayo ndiyazilibala. Ndingumntu obekade engunobalisa ntsomi okanye engunobalisa wamabali amafutshane, which is a storyteller ngelasemangesini. So bekuye kuthi ke xa kukho ingqungquthela apho kubizwe khona ababhali noonobalisa bamabali. And ezinye zezinto ebendiye ndizive ikukubana ababhali ababhala iincwadi ezingathengisiyo ngenxa yento yobana abantu abafuni ukuthenga incwadi, ingakumbi iincwadi zesiXhosa. So bendingumntu onoloyiko, kodwa andinawuphosa, ingabe ndaphosa kakhulu xa ndinothi inkxaso andiyifumenanga. Ngobana ithe le ncwadi ingekaphumi, mhla ndiyipapasha kwathengwa ngaloo mini ndandiyipapasha ngayo. Even ngoku bendisitsho izolo kwenye uhlobo bam sithi, heyi, ndisendoyika mfondini, amanzi ame emadolweni, because khange ndiyilindele into yobana abantu bangayamkela ngolu hlobo le ncwadi. Kangobana yincwadi lena yamkelwa nangabanye abantu bezinye izizwe, umzekelo amaZulu, umzekelo abeSuthu, and yandothusa ngoba izolo oku bendifumana umthengi ongumZulu wase-KZN. Ndide ndizibuze ngaphakathi inoba lo mntu uzayifunda le ncwadi. So nje iyandoyikisa. And ke ngoku mna ezinye zee-challenges ebendinazo ukubhala le ncwadi, andinawuphosa ndithi ibizii-challenges zobana mhlawumbi bendisokola upablisha okanye bendisithini. Enye yee-challenges ebendinazo ndingathi ibikukuzidelela okanye ibikukuzibona ungafanelekanga. So andikhange ndibe ne-challenge yangaphandle. Ndiye ndithi ke xa ndiyicacisa ngehlobo endicinga uba mhlawumbi izawuvakala ngalo, ndithi i-challenge ebendinayo yenye yezimpixano zangaphakathi, because ibindim, i-challenge ibilapha kum ngaphakathi, ibikukuzidela nokungaziboni ndifanelekile. So le ncwadi ivele yenza i-opposite kakhulu, because abantu bayamkelile kooFacebook, kumakhasi onxibelelwano, imizi yonxibelelwano, umzekelo kanjengobana namhlanje ndilapha, bavele bayamkela kakhulu. And andiyazi ubana ndingababulela ndithini abantu. Alright mntakwethu, kodwa ke siyazi uba ke ekugqibeleni unamaphupho, uyazazi uba ufuna ufika kweliphi na ke inqanaba nasiphi na ke isigaba. Khasincokolele nje kwiminyaka embalwa uzibona uphi uphumelela ngoluphi na uhlobo, Inga? Enkosi kakhulu msazi wam. Ndiqale incwadini le, umba wobana sibe lapha, and ndibona le ncwadi ifundwa ezikolweni. In fact ndiyayazi iza kwenzeka. Mandala ke mna ke ndingumntu okholelwayo into yobana izinto esizithetha ngomlomo ziyenzeka. So le ncwadi izawufundwa lena ezikolweni, kangobana izawuba yenye yeencwadi ezithengisayo zolwimi lwesiXhosa. Ndingumntu ke apha onamaphupho kakhulu, ndingumntu ozibona ndisenza izinto ezininzi kakhulu, and ndingumntu osandoqala iqumrhu. Ndikwangumntu ke oneshishini esandoqala ishishini lika-Inga Khalali Productions. Ngelo shishini ke okanye ke ngaloo khampani yam endiyiqalileyo endifuna ukuhowusta ngayo uMr and Miss Hlabeni. Ngoba ke ngoba besenditshilo ubana ndiyimodeli and iindawo esisuka kuzo azinawo la mathuba. Uze sifumane la mathuba funeka sibheke sifuduke sishiye amakhaya sibheke kwezinye iindawo. So ndingumntu apha onamaphupho obana ndilibone eli phupho lam likaMr and Miss Hlabeni lifezeka, nabanye abantwana befumana amathuba. Ndinguloo mntu, nekhampani yam ke ndiyibone ikhula ibheka phezulu. Right, buke wathetha into ebuhlungu kakhulu, sithi bakhona ababhali abaye babhala iincwadi ezingakhange zibe nako ukuthengisa. Siyafuna into basiyitshintshe loo nto leyo, abantu bakuxhase, wena ke ube ngumbhali oza kube kanti ke uyakhuthazeka apha ekubhaleni, abantu iincwadi bazifumane. Benza njani ke abanomdla wokufumana ke le ncwadi? Abantu ufumaneka njani, Inga? Umntu angaqhagamshelana nam phaa kumakhasi onxibelelwano, kwikhasi likaFacebook ndingu-Inga Mkhalali, okanye ke nakwiInstagram ndingu-Inga Mkhalali, nakuTikTok ndingu-Inga Mkhalali. Okanye ke angandichwechwela phaa kulaa nombolo yam. Ndikwasebenzisa yona ke for uWhatsApp ethi 063
355 9069 063 355 9069. Alright, Nkosi kakhulu. Bakhona abafuna ukufana nawe, bakhona abafuna ukuba nezakhono unazo, khawuthethe nabo bakhuthaze mntakwethu. Enkosi kakhulu. Bhuti wam, into endinoqala endinoyithetha kubo is that konke kuqala ngawe. Loo nto ke ithi uzungazideli, uzungayenzi impazamo yokubana uzidele. Udla ngothi ke umama uBabalo okanye usisi Babes, ubaba lwambuku xa ethetha, athi abantu bafundisa ngokwakho uba mabakuphathe njani. So ndiyafuna ukutsho into yobana abantu amaphupho wabo ze bangawadeleli. Ndingumntu ke oyethi xa ethetha ndithanda ukucaphula kakhulu kumazwi kamama uLusanda Mbane, athi zazi, zithande, zithembe. Ze ndithi ke mna ke ingakamkhalala ukwaleka kuloo mazwi, yamkela yanela phinda uzame. Ngelinye ixesha ke kuyenzeka into yobana apha ebomini sinezinto mos esizifunayo ezithi ngelinye ixesha zingenzeki ngeli hlobo sifuna into yobana mazenzeke ngalo, zingenzeki ke futhi ngeli xesha sifuna into yobana mazenzeke ngalo. Kodwa ndiyafuna ukutsho kumphulaphula into yokubana khawamkele mani, khawanele le ndawo uThixo asakubeke kuyo, wamkele ngoba konke kuqala ngokubana uqale wamkele. Ngobana kufana nobana xa unento ethile ungayiboneli entweni, iyafana xa ungumntu ozidawuthayo, ungumntu ongazamkeliyo, ungumntu ongayamkeliyo imeko yakho, awungekhe uhambele phambili. Kanti xa ukhe waqala wangumntu ozijongayo, azigocagoce, wakugqiba amkele le ndawo uThixo asambeke kuyo and wonele, wakugqiba uzuthi ke ngoku nezi ubuzizamile azazameka, uzixelele into yobana lisekhona ixesha, umphefumlo usadibene nenyama, uzawuphinda uzame. Alright. Phulaphula isincokola ke no-Inga kuzo zonke izakhono nazo esona sitsha esilusana sesokuba ngumbhali wencwadi, ubhala ke amabali so ke uyacela ke lo nkxaso kuba ke sandokukhupha ke incwadi yokuqala. Mntakwethu siyayazi ba ku-2026 most yabantu bavele benza isicwangciso kule nyanga yokuqala, azazi umuntu uba uzawukwenza ntoni kulo unyaka, zeziphi competition ukuzingenela especially ke kule industry ye-modeling. Khasichazele ngezakho ii-plans esele uzazi. Kulo nyaka msasazi wam ndingatsho into yobana ndiyafuna uphinda ndingenele kwiinto ze-modeling, mhlawumbi national, but kuzawubonakala ke ngoba kuthiwa ke izicwangciso zezethu kodwa ke izigqibo zezikaThixo. Ininzi kakhulu ke into endiyiplenileyo, kodwa ke enye yezinto endisoloko ndiyibethelela kwii-plans zam is that ndifuna uba ngumntu oekselayo ke nakwii-academics. So as much as ndifuna ukuphumelela kwezi zinto zo-modeling, but ndifuna uThixo andincede soloko ndithe gqolo ndiphumelele nangakumbi nasesikolweni. Alright. Nkosi kakhulu ke siyabulela ngexesha lakho, nathi siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho, Inga. Inkosi kakhulu bhuti wam, ndiyabulela. Alright, phulaphula ibinguye ke uInga Mkhalali sincokola naye namhlanje unencwadi ke ethi hamba ubuye esandula ukuphuma nathi ke ucela ke nemxhase bethu naniyifumane, uchazile ke ii-platforms afumaneka kuzo kokunye nenamba ushile mphulaphula, so siyabulela. Siye nethemba loba ke nizamnceda ke nimxhase mphulaphula. Ibuhlungu into ayithethileyo yokuba ke bakhona ababhali abaziyo ababhala nje incwadi kodwa ke zingathengisi mphulaphula. Masambe ke siyapha kwi-double play yokugqibela. Another one.